Hola, amigos. Hoy vamos a descubrir los sonidos de los animales de la granja. Esta es una vaca. Vaca. Este es el sonido que hace la vaca. ¿Sabías que las vacas nos dan leche? Con la leche podemos hacer queso, yogur y muchas cosas ricas. Las vacas comen mucho pasto y viven en las granjas. Les encanta estar en el campo con otras vacas. Vaca. Este es un caballo. Caballo. Este es el sonido que hace el caballo. ¿Sabías que los caballos pueden correr muy rápido? Son animales fuertes que ayudan en el campo y en las granjas. Les encanta comer pasto, zanahorias y manzanas. También pueden llevar a las personas en su lomo. Caballo. Esta es una oveja. Oveja. Este es el sonido que hace la oveja. ¿Sabías que las ovejas nos dan lana? Con la lana se pueden hacer suéteres, bufandas y cobijas. Las ovejas comen pasto y viven en rebaños con muchas otras ovejas. Son muy suaves y esponjosas. Oveja. Esta es una gallina. Gallina. Este es el sonido que hace la gallina. ¿Sabías que las gallinas ponen huevos? Los huevos son muy nutritivos y podemos comerlos de muchas formas. Las gallinas viven en gallineros y les encanta picotear el suelo para buscar comida. También son muy buenas mamás con sus pollitos. Gallina. Vaca. Caballo. Oveja. Gallina. Este es un cerdo. Cerdo. Este es el sonido que hace el cerdo. ¿Sabías que los cerdos son muy inteligentes? Les encanta revolcarse en el lodo para mantenerse frescos. Los cerdos comen frutas, son muy juguetones y viven en las granjas con otros animales. ¡Cerdo! Este es un gallo. Gallo. Este es el sonido que hace el gallo. ¿Sabías que los gallos despiertan a todos en la granja? Cantan muy fuerte al amanecer. Los gallos tienen plumas de colores y una cresta roja en la cabeza. Siempre cuidan a las gallinas y a los pollitos. Gallo. Este es un pato. Pato. Este es el sonido que hace el pato. ¿Sabías que los patos pueden nadar muy bien?
Sus patas tienen una forma especial que les ayuda a moverse en el agua. Les encanta comer insectos, plantas y granitos de maíz. También pueden volar y les gusta jugar en los estanques. ¡Pato! Este es un burro. ¡Burro! Este es el sonido que hace el burro. ¿Sabías que los burros son muy fuertes y trabajadores? Ayudan a cargar cosas en el campo y en las granjas. Son animales muy amigables y les encanta estar con otros burros. También les gusta comer pasto, zanahorias y manzanas. ¡Burro! ¡Cerdo! ¡Gallo! ¡Pato! ¡Burro! Esta es una cabra. ¡Cabra! Este es el sonido que hace la cabra. ¿Sabías que las cabras pueden trepar montañas y saltar muy alto? Les encanta comer pasto, hojas y frutas. Las cabras nos dan leche, que usamos para hacer queso y otros alimentos. ¡Cabra! Este es un perro. ¡Perro! Este es el sonido que hace el perro. ¿Sabías que los perros ayudan a cuidar la granja? Son muy fieles y cuidan a los demás animales. Los perros también ayudan a los pastores a guiar a las ovejas. ¡Perro! Este es un ganso. Ganso. Este es el sonido que hace el ganso. ¿Sabías que los gansos son muy buenos guardianes? Si ven algo extraño, hacen mucho ruido para avisar. Les gusta nadar en el agua y comer plantas y granos. También pueden volar largas distancias. Ganso. Este es un gato. Gato. Este es el sonido que hace el gato. ¿Sabías que los gatos ayudan a mantener la granja libre de ratones? Son ágiles y les encanta trepar y saltar. Los gatos son muy cariñosos y disfrutan tomar el sol. También les gusta jugar y perseguir cosas pequeñas. Gato. Cabra. Perro. Ganso. Gato. Esta es una paloma. Paloma. Este es el sonido que hace la paloma.
palomas pueden volar muy alto en el cielo. Son muy inteligentes y pueden encontrar su hogar desde muy lejos. A veces las vemos en plazas y parques comiendo migajas. Paloma. Esta es una abeja. Abeja. Este es el sonido que hace la abeja. Las abejas hacen un sonido zumbante cuando vuelan. Son muy trabajadoras y hacen miel dulce que podemos comer. También ayudan a las flores a crecer transportando polen. Abeja. Este es un pavo. Pavo. Este es el sonido que hace el pavo. Los pavos tienen plumas grandes y hermosas. Pueden inflar sus plumas y hacer un sonido muy divertido. Viven en granjas y les gusta caminar en grupo. Pavo. Esta es una llama. Llama. Este es el sonido que hace la llama. Las llamas tienen un cuello largo y un pelaje suave. Son muy fuertes y pueden cargar cosas pesadas en las montañas. También pueden escupir si se sienten molestas. Llama. Paloma. Abeja. Pavo. Llama. Hemos aprendido muchos sonidos de los animales de la granja. ¿Cuál fue tu favorito? Recuerda que cada animal tiene su propio sonido especial. Gracias por acompañarnos en esta divertida aventura. No olvides seguir explorando y aprendiendo con nosotros. ¡Nos vemos en el próximo video!